Usia boleh berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Tuhan menangkap balam hinggap di batu kualam, dari bunyi sambutan salam, nampaknya jamaah ini belum makan malam. Apa kabar semua, sehat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Yang berhormat Encik Abdul Yakub bin Haji Arbi, ahli Dewan Undangan Negeri N58 Balingian. Yang berbahagia Datuk Haji Sarudu bin Haji Hoklai, penasihat jawatan kuasa pengurusan Masjid Setiaraja Mukah. Yang berusaha Encik Syafri bin Saili, timbalan residen bahagian Mukah merangkap, pengerusi jawatan kuasa tetap aktiviti Islam bahagian Mukah. Profesor, itu saya sendiri. Tuan Haji Muhammad Adib bin Haji Saini, pegawai agama Islam bahagian Mukah. Ayahanda Temenggung Tuan Haji Hendi bin Suhai, Encik Haji Ja'far bin Haji Zaini, pengerusi jawatan kuasa pengurusan Masjid Setiaraja Mukah, merangkap pengelola program ceramah perdana sempena sambutan 30 tahun Masjid Setiaraja. Ketua-ketua jabatan serta wakil ketua jabatan, ketua-ketua masyarakat dan ketua-ketua kaum, pengurusi-pengurusi jawatan kuasa, hadirin hadirat, muslimin muslimat, mukminin mukminat, solihin solihat yang belum berbini dan belum bersunat. Semua yang hadir ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini asas. Tadi saya diminta meletakkan batu asas Madrasah Al-Quran Mukah. Asas. Ini masjid ini cantik, kokoh, dari jauh bukan main, elok. Tapi dia kalau asas ni tak kuat, tiangnya kuat, dindingnya kuat, kubahnya kuat, yang paling penting adalah asas. Sekarang kata orang Amerika bukan main hebat, tapi beberapa waktu yang lampau saya dapat video, ada satu kawasan namanya Philadelphia, di sana dah banyak zombie. Sebab apa? Sebab orang dah tak peduli lagi pada dunia, sebab kena narkotik. Sabu-sabu, narkotika merusak akal manusia. Kata orang yang paling hebat sekarang ni Jepun. Tapi apa yang terjadi? Rupa-rupanya mereka sibuk dengan bekerja sampai lupa kepada jiran tetangga. Balik dari kerja tetap juga kerja, esok pagi begitu lagi, sampai dia stres, sampai dia depression, sampai dia anxiety, sampai dia macam mana tak boleh tidur malam. Jadi sebetulnya kalaulah asas daripada maju dan makmur itu adalah binaan yang hebat, maka binaan yang paling hebat di dunia ada di Mesir. Piramid Sphinx yang dibina oleh Fir'aun. Kalaulah asas binaan yang hebat, maka binaan yang hebat ada di Meksiko. Maka binaan dalam Islam asasnya adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalau orang tidak percaya kepada akhirat, dia berkata yang ada hanya dunia ini saja. Dia akan mencari dunia. Bila dia dapat dunia, kata dia dah memiliki segalanya. Dan bila tak dapat, dia akan stres, dia akan sakit jiwa, dia akan gila. Tapi orang Islam, bila dia dapat dunia, dia berkata
hadza min fadli rabbi, ini ujian dari Allah, liyabluwani, untuk menguji saya, ashkur, apakah saya bersyukur, am akfur, atau saya kufur kepada Allah. Dia tidak bangga, dia tidak sombong. Sebab apa? Sebab dia hanya manusia biasa. Kalau dia tak dapat, dia tak sedih, dia tak stres, dia tak depression, dia tak anxiety, dia tak sakit jiwa. Sebab apa? Sebab dia dah berusaha, dia dah berikhtiar, semuanya dia serahkan pada Allah. Bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Manusia ini kalau dia tidak percaya kepada akhirat, dunia inilah segalanya. Bila dia dapat dunia, dia akan berkata, ana rabbukumul a'la, saya adalah Tuhan kamu. Tapi orang beriman, dia tidak mengaku dirinya Tuhan, dia perakui diri dia kecil, yang besar hanyalah Allah. Dia angkat subuh, Allahu Akbar. Selepas itu dia katakan, Allahu Akbar kabira, saya ni yang kecil, saya ni tak ada apa-apa. Dipuji-puji orang, dibuat gambarnya besar, sampai gigi pun sebesar kapak. Tapi dia rasa yang dipuji hanya Allah. Walhamdulillahi katsira. Kalau dikatakan dia suci, yang suci hanya Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Dia tidak menyerahkan semuanya pada diri dia, dia serahkan pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Kalau hari ini tempat dia tinggi, di antara semua yang hadir di masjid, dialah yang paling tinggi. Selepas di tempat yang tinggi, dia dibagi lagi kerusi. Tapi dia di sini tak lama, 60 menit, selepas itu dia pun turun ke bawah. Sesiapa saja, saya sangka di Mekah nih sayalah yang paling tinggi. Rupanya ada yang lebih tinggi lagi di atas. Puan-puan lebih tinggi. Masya Allah, tabarakallah. Di atas langit masih ada langit lagi. Rupanya di atas yang lebih tinggi pun ada yang tinggi lagi. Apa? Lampu. Di atas lampu ada yang lebih tinggi lagi. Apa? Cicak. Kita ni tak ada apa-apa. Kita ni hanyalah hamba Allah. Kita ni hanyalah butiran-butiran debu yang diletakkan di tapak tangan. Kita ambil bulu kambing. Nampaknya di muka ni bulu kambing dah naik ke atas semua. Sebab yang saya pijak ni bulu kambing. Diambil bulu kambing, diletakkan ke tapak tangan, kemudian kita hembuskan. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush. Manfush. Hebatnya ayat Quran, huruf fa dengan huruf shin pasti angin keluar dari mulut. Manfush artinya berhembus. Bulu kambing al-ihni, al-manfush, bulu kambing yang dihembus angin. Bila disebut kata manfush, maka angin berhembus. Letakkan bulu kambing tapak tangan, manfush. Kita tak ada apa-apa, kita bukan siapa-siapa. Datang ke dunia ini tak membawa apa-apa, dan mati pun nanti tak membawa apa-apa. Mohon maaf, jangan tersinggung, jangan sakit hati. Kalau boleh saya bertanya, ada orang Mekah ni lahir bawa lesen? Tak ada. Kita datang tak membawa apa-apa, sehelai benang pun tak ada. Dan nanti selepas kita melalui tempat ini beberapa hari ini memang saya mendatangi tempat yang luar biasa. Namanya pun Masya Allah, tabarakallah. Nanti bila balik saya ditanya orang Riau, Sumatera, Ustaz dari mana? Saya dari Mekah, tapi bukan Mekah. Di Mekah tu ada apa? Ada Jordan, tapi bukan Jordan. Senang nak ingat Mekah ni. Tempat lain kadang saya susah nak ingat, tapi Mekah ni insya Allah. Asal ingat Mekah, ingat Mekah. Kalau tuan pergi umrah, jangan lupa ziarah ke Madinah. Setiap kali mengingat Makkah, insya Allah hati akan mengingat Mekah.
labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Lupa pula. Innal hamda wan ni'mata lak wal mulka la syarika lak. Ketika orang berangkat dari Mekah ke Makkah, semua orang memuji dia. Engkau banyak duit, engkau banyak harta, engkau naik pesawat terbang, engkau dah beribadah. Apa kata dia? Innal hamda, segala pujian, wan ni'mata, segala kenikmatan, laka, milik engkau, wal mulk, segala kuasa hanya engkau, saya tak ada apa-apa. Tapi kenapa dibuat nama Ustaz Somad panjang betul? Profesor, Doktor, Ustaz, Haji, LC, MA, PhD. Saya tak ada suruh. Di mana-mana tempat saya tak minta tulis panjang hingga 3 meter macam ni. Saya hanya minta tulis 3 huruf saja. UAS, Ustaz Abdul Somad. Tapi rupa-rupanya orang Mekah ingin memuliakan saya, ingin menghormati Ustaz Abdul Somad. Sepanjang jalan dari mula turun kereta disambut dengan solawat, bersalaman tak henti. Mamin muslimaini, 2 orang muslim, yaltaqiyani, berjumpa, wa yatasafahani, berjabat tangan bersalaman, illa ghufira lahuma, diampunkan dosanya. Dari mula ujung turun kereta sampai duduk ke kerusi, salam, lepas dosa, lepas dosa, lepas dosa, lepas dosa. Tapi hutang tak lepas. Dosa insyaAllah lepas semua insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Jadi asas yang pertama adalah la ilaha illallah. Tidak menyembah kayu, tidak menyembah batu, tidak menyembah hantu. Yang disembah siapa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tapi kita mengenal Allah, itu kita mesti tahu siapa yang membawa dakwah, siapa yang menunjukkan tauhid, yang menunjukkan nama yang bersanding dengan nama dia. La ilaha illallah Muhammadur. Tak boleh menyandingkan nama Allah dengan nama Muhammad, sebab Allah itu Tuhan, Muhammad itu manusia. Tak boleh menyandingkan nama Allah dengan Muhammad, sebab Allah maha tinggi, Muhammad rendah di dunia. Tapi saya tengok di muka nama Allah dengan nama Muhammad bersanding. Di mana? Tuh. Nanti datang orang menyalahkan, kenapa nama Allah dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersanding? Sebab tidak diperakui tauhid kalau tidak menyebut nama dia. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada orang mengatakan saya percaya kepada Allah, tapi kepada Muhammad saya tak percaya, maka tidak diakui imannya. Qul, katakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbunallah, kalau memang kamu cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti saya, ikuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Percaya kepada Allah, tak percaya kepada Nabi Muhammad, tidak diakui. Makanya tadi ketika saya sampai, yang disebut adalah nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 4 kali. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. 8 kali. Belum terbit matahari, nama dia dah disebut berapa kali?
asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Azan, iqamat, Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tahiyatul masjid, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Qabliyah subuh, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sembahyang subuh, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bangkit dari ruku, Allahumma hdina fi man hadait. Di ujung salat subuh, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Tasyahud, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi kenapa nama dia ditulis tapi dia bukan Tuhan, dia bukan Allah? Kerana Nabi Adam alaihi salam ketika dia berdosa, dia meminta kepada Allah. Apa kata Adam? Allahumma inni atawassalu ilaika bihaqqi Muhammad. Doa yang paling tua, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Selepas itu Nabi Adam menambah doa, Allahumma inni atawassalu ilaika bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saya memohon kepada Engkau berkat Muhammad, ampunkan dosa saya. Allah bertanya kepada Adam. Allah bertanya kepada Adam, bukan Allah tak tahu, Allah Maha tahu. Allah nak bagi tahu pada sesiapa yang tak tahu. Nama siapa yang kau sebut wahai Adam? Nama Muhammad. Dari mana engkau tahu ada makhluk namanya Muhammad? Lamma khalaqtani, ketika engkau menciptakan saya dari tanah, nafakhta fi ruhi, engkau hembuskan ruh ke dalam badan saya. Rafa'tu ra'si, saya angkat kepala saya pandang di tiang-tiang arasy ada nama bersanding dengan nama engkau. Saya tak tahu dia siapa, tapi rasanya nama dia dekat dengan engkau, pastilah engkau mengasihi dia. Berkat makhluk yang dekat dengan engkau, ampunkanlah dosa saya ya Allah. Allah ampunkan dosa Nabi Adam kerana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dasar iman kita adalah dua, yang dari mula lahir. Waktu lahir, anak-anak yang masih kecil, dulu waktu kalian lahir, ayah kalian mengazankan ke telinga sebelah kanan, asyhadu an la ilaha illallah. Yang kedua, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingat? Mana ingat? Bila saya tanya ingat, ingat gitu. Saya pun tak ingat, Ustaz pun tak ingat. Mana ada kita ingat? Kita tak ingat. Kami ayah, mudah-mudahan kalian juga nanti akan jadi ayah insyaallah. Ustaz Somad, doakan saya Ustaz, saya belum ada anak lagi. Umur kamu dah berapa? 40 tahun Ustaz. Kenapa belum ada anak? Saya belum berbini. Mudah-mudahan yang belum berbini cepat berjumpa jodoh insyaallah. Oh, banyak yang belum berbini. Bila seorang ayah ingin menikahkan anaknya dengan calon menantu, bakal menantu, apa kata Tuan Qadi? Jangan lupa istighfar dulu. Astaghfirullahalazim. Syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wahai Abdul Somad, calon menantu dia namanya Abdul Salam. Maka saya kalau ada orang nak nikah, saya tanya dulu, nama lelakinya siapa? Kalau ada namanya Abdul, saya tak nak jadi saksi, sebab banyak yang salah sebut. Hai Abdul Somad gitu. Kalau saya jawab, iya bapak, bersyahadat. Sebab mungkin tadi dia buat maksiat, tadi dia buat dosa. Ketika lahir diingatkan tentang tauhid, dan ketika mati lahir dibisikkan ke telinga la ilaha illallah. Ketika akan mati bisikkan ke telinga sebelah kanan,
la ilaha illallah. Kami sebagai ayah, kami tidak inginkan apa-apa dari kalian anak-anak kami. Yang kami inginkan adalah saat kami nanti akan mati, saat kami akan sakratul maut, kalianlah yang membisikkan ke telinga kami, ayah-ayah kami, ayah-ayah kalian, kalian bisikkan ke telinga sebelah kanan, la ilaha illallah. Mahu? Mahu kata dia. Insyaallah kata dia. Masya Allah. Tapi nanti tunggu sakit dulu. Jangan subuh nanti pula dia bisikkan. Jaga ayah 3 kali tak nak sembahyang, ya sembahyang ya, ayah sembahyang subuh tidak, la ilaha. Yang ditalqinkan itu talqin laqinu mautakum, talqinkan orang yang akan mati sakratul maut, bisikkan ke telinga supaya kalimah yang terakhir keluar dari mulutnya, la ilaha illallah. Kerana dunia ni kalau dikejar tidak ada selesainya. Lau kana libni Adam wadiyan min zahab, seandainya manusia ini ada satu lembah dari emas, di kanan gunung, di kiri gunung, di tengah-tengah lembah dari emas, tak cukup. Latamanna ayyakuna lahu wadiyan akhar, dia ingin minta 1 lembah, 2 lembah, semuanya ingin emas. Walan tamla faqillat turab, sampai mulutnya disumbat tanah. Tapi jangan sebab ini orang Islam tak jadi kaya raya. Orang Islam mesti kaya. Siapa yang boleh membina masjid yang besar, yang cantik, yang indah, yang elok macam malam ni? Berapa yang boleh mengisi masjid ini Tuan Haji? Masjid Mukah ini boleh diisi jamaah sebanyak 5.000 jamaah. Kalau dia sok sembayang tak sampai, sebab sok sembayang ada kosong di tengah. Tapi kalau rapat macam ini isinya 5.000 jamaah. Yang tak percaya kira sendiri. Nanti lalu balik kira 1, 2, 3, 4. Masjid yang cantik. Bila nanti saya ditanya orang, macam mana masjid di Mukah itu Ustaz Abdul Somad? Susah nak diceritakan. Datanglah ke Mukah. Bila kamu sampai ke Mukah, sembayang di masjid yang cantik dan indah. Mudah-mudahan kita semua dibagi Allah rezeki supaya kalaupun kaya, kalau ada kuasa, kalau dia menjadi bangsawan, kalau dia menjadi usahawan, dia akan membina masjid sebelum mati insyaallah. Amin. Sebab banyak juga orang kalau udah cerita Islam ini tak boleh kaya, tak boleh ada kuasa, kita nanti akan mati, kita akan meninggalkan dunia. Itu bukan ajaran Islam. Islam mengajarkan kita silakan kaya raya, tapi kayanya membina madrasah tahfiz Quran, membina masjid. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, dibinakan Allah untuknya satu tempat di surga. Mudah-mudahan kita semua punya tempat di surga insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Asas hidup yang pertama, kalau kita ingin asas ummah ini maju dan makmur, asasnya adalah tauhid. Yang kusembah bukan harta, yang kusembah bukan kuasa, yang kusembah bukan manusia, yang kusembah bukan dunia, yang kusembah hanyalah Allah. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Semuanya serahkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia ni besar. Kalau dunia ni nak kita masukkan ke dalam kepala kita yang kecil, kepala kita kecil hanya sebesar ini. Lalu dunia yang besar ni nak kita masukkan ke dalam kepala kita, pecah pembuluh darah. Kita pun, Ustaz Abdul Somad, suami saya dulu mengamuk-ngamuk, marah-marah. Sekarang alhamdulillah dia sekarang dah tak marah lagi, dia di rumah diam saja. Kenapa diam? Stroke. Kita doakan mudah-mudahan yang sakit disembuhkan Allah SWT. Kalau kita ingin memasukkan dunia ini ke kepala kita, tidak akan mampu. Maka kita disuruh Allah hanya 4. Yang pertama, berusaha, ikhtiar. Setelah kita berusaha, kita berdoa. Selepas berdoa, bertawakal. Selepas bertawakal,
kita ridha kepada takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Kamu kenapa belum menikah juga? Saya serahkan pada Allah. Mana boleh, mesti ada ikhtiar. Ini banyak tuan-tuan kita, datuk-datuk kita, ada ustaz kita, ada imam kita, minta kepada mereka. Ada yang dari tahfiz Quran. Selepas ikhtiar, doa, ya Allah, saya nampak dia seorang perempuan yang solihah, pakai tudung labuh, menutup aurat. Kalau dia belum ada jodoh, jadikan saya jodoh. Kalau jodohnya dah ada, matikan jodohnya. Doa apa nih? Ini bukan berdoa, ini memaksa Tuhan untuk ikut kemauan dia. Nabi tidak mengajarkan begitu. Yang pertama kita ikhtiar, yang kedua kita berdoa, selepas itu kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangankan jodoh, jangankan rezeki, jangankan istri, jangankan anak, makanan yang dah ada di mangkuk pun takkan mungkin boleh masuk ke dalam mulut. Iya ke Ustaz Somad? Ya, tadi sebelum ke masjid nih, saya dijamu makan, saya tanya, apa nih? Ini namanya asam pedas melanau. Masya Allah, pasti ada asam dan ada pedasnya. Saya pun ambil. Ini memang sudah ditakdirkan Allah untuk saya. Saya tanya, ini untuk saya, ini untuk Ustaz Abdul Somad. Tapi kalau saya tak ambil sudu, saya tak masukkan ke dalam mangkuk, saya hanya menganga, apa mungkin dia masuk ke mulut saya? Tidak. Allah kasih saya mata, saya tengok. Allah kasih saya telinga, saya dengar. Allah kasih saya tangan, Allah bagi saya tenaga. Saya ambil, saya masukkan ke mulut. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Yummy. Menjadi berkah. Kalau makanan yang ada di hadapan kita pun kita tak pakai ikhtiar, kita bukan ahlus sunnah wal jamaah. Sekarang umat Islam ini banyak yang tidak lagi ahlus sunnah, dia sudah menjadi jabariyah. Jabariyah, dia serahkan semuanya kepada Allah. Suami pagi-pagi tidur, siang-siang sama, malam apa lagi. Istrinya bertanya, engkau tak pergi ke laut mencari ikan, engkau tak pergi ke kebun menanam kelapa, engkau tak pergi ke pasar berniaga. Rezeki sudah ditanggung Allah, serahkan pada Allah. La haula wala quwata illa billah. Kalau ada suami macam ini, puan jangan marah, puan diam saja. Nanti pukul 1 selepas sembahyang zuhur dia tanya, mana makan siang kita? Serahkan pada Allah. Islam tidak mengajarkan kita berpangku tangan. Datang seorang lelaki membawa kuda, membawa unta. Dia tanya ke Nabi, aqiluha wa atawakkal am utliquha wa atawakkal. Saya tambatkan dulu ke batang kurma, selepas itu saya tawakal, atau saya lepaskan saja. Sebenarnya budak kecil pun tahu, diikatlah dulu. Dia cuma nak tahu macam mana ajaran Islam. Apa kata Nabi? Iqilha, ikat dulu. Setelah ikat, tawakal Allah, bertawakallah kepada Allah. Ikat dulu. Setelah diikat, barulah dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka pagi-pagi kita langkahkan kaki, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Selepas itu menenangkan hati kita berzikir, ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Dengan banyak berzikir maka hati menjadi tenang. Zikirnya apa? Tasbih subhanallah, tahmid alhamdulillah, takbir Allahu akbar, tahlil la ilaha illallah, hauqalah la haula wala quwata illa billah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. 5.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwata illa billah. Saya berzikir tak pakai lagu-lagu macam Ustaz Somad. Okey, tak usah pakai lagu. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Saya berzikir tak kuat macam Ustaz Somad. Okey, tak usah bersuara kuat. Berzikir bersuara kuat elok, berzikir tak bersuara kuat pun elok. Tapi ini dalam Quran, ini dalam Quran ada tertulis wazkur rabbaka fi nafsika. Sebutlah Tuhanmu dalam dirimu. Sebutlah Tuhanmu dalam dirimu, jangan kuat-kuat. Saya sebenarnya segan kalau diminta untuk menjadi imam. Tapi tadi selepas sembahyang Jumat, tuan-tuan imam meminta saya maju. Saya dah tolak 2 kali, tetap juga. Akhirnya saya pun maju ke hadapan. Selepas salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Saya tak tahu di muka nih zikir selepas sembahyang, zikirnya kuat atau pelan. Untungnya saya jamak takdim asar. Jadi selepas salam, saya bagi mic kepada imam, saya pun maju ke hadapan. Rupanya imam pun zikirnya jahar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tapi dalam Quran dikatakan wazkur rabbaka fi nafsika. Sebutlah Tuhanmu dalam dirimu, jangan kuat-kuat. Ayat itu turun di Makkah sebelum pindah ke Madinah. Di Makkah sebelum pindah ke Madinah tak boleh zikir kuat-kuat. Sebab kalau zikir kuat-kuat ditangkap Abu Jahal dan Abu Lahab. Tapi di Mekah berzikir kuat-kuat, ada Abu Jahal dan Abu Lahab? Tak ada. Kalau ada Abu Jahal, Abu Lahab, polis terus tangkap. Maka ini bukan Makkah, ini Mekah. Jadi kalau di Makkah Abu Lahab, di Mekah Abu Luhub. Tak ada. Ini ceritanya sebelum pindah ke Madinah. Itu 3 alasan kenapa di Makkah tak boleh zikir kuat. Sebab takut ada Abu Jahal, Abu Lahab. Maka yang kedua, kenapa kita disuruh berzikir dalam hati? Sebab ayat itu ada ayat sebelumnya. Apa bunyi ayat sebelumnya? Wa idza quri'al Qur'an. Kalau ada orang baca Quran, fastami'u lahu, dengar baik-baik. Wa ansitu, diam. La'allakum turhamun, mudah-mudahan kamu dapat rahmat. Tak boleh zikir kuat-kuat kalau ada orang baca Quran, ada qari baca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba ada yang berzikir la ilaha illallah. Mana boleh. Ada orang baca Quran, dengarlah baca Quran. Kenapa nak berzikir betul sedang ada orang baca Quran? Tunggulah selepas dia baca Quran. Alasan yang ketiga, kenapa zikir dalam hati? Sebab ayat itu wazkur rabbaka fi nafsika. Maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Muhammad, berzikirlah engkau dalam hatimu. Nabi Muhammad disuruh berzikir dalam hati, sebab Nabi sudah tak ada was-wasnya lagi. Untuk menghalau was-was yang ada dalam hati, maka kita berzikir kuat-kuat. Saya kalau ada rasa was-was dalam hati, saya berzikir astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Sawus sufuf fa inna taswiyatas shaf min tamamis shalah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dulu kalau orang nak membuka kebun, nak menanam padi, takut diganggu hantu setan, maka dia kumpulkan semua, dia berzikir untuk menghalau gangguan jin setan. Dengan cara apa? Dengan berzikir kuat-kuat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Orang kalau ada diganggu jin, diganggu setan, bacakan ayat kursi kuat-kuat. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum ukhruj ya aduwallah. Barulah jinnya pergi. Tak sama macam baca Quran biasa. Saya pernah tengok orang meruqyah, ada orang diganggu jin, dia baca dengan suara yang slow.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Budak tu pun tertidur. Mana sama macam itu? Mana dalilnya kalau suara kita kuat jinnya pergi? Ketika suara azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ketika azan berkumandang, maka jin setan lari. Wa alaiha duratun, maaf wa alaiha duratun artinya maaf, sampai terkentut-kentut. Bahasa Arab coba tengok kamus. Fusaun, maaf, kentut yang tak berbunyi. Duratun, kentut yang berbunyi. Jadi setan itu lari saking kan dia takut mendengar azan. Itu maka azan dicari yang suaranya kuat. Siapa suara paling kuat? Bilal bin Rabah. Sekarang banyak muazzin yang suara tak kuat lagi. Suara untuk baby baru lahir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata setan, ini serius ke? Kalau serius saya pergi, kata dia. Cubalah tengok muazzin Masjidil Haram. Apa beza Masjidil Haram dengan Masjid Nabawi? Masjidil Haram Allahu Akbarnya pendek. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi kalau Masjid Nabawi Allah panjang. Kenapa mereka azan itu dengan suara yang tinggi? Sebab menghalau itu semua. Jadi kalau ada orang yang berzikir jahar, astaghfirullahalazim, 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 la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram, ilahana anta maulana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Itu adalah sunnah, itu hadis Nabi. Di mana hadisnya? Riwayat Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ketika dia keluar dari masjid, dia tahu sahabat Nabi bersama Nabi sudah selesai sembahyang dari suara zikir yang kuat. Dan kalau kita baca zikir itu kuat, biasanya bacaannya betul. Subhanallah, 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 subhanallah. Tapi kalau zikir tak kuat, apa? Macam dapat goreng pisang panas. Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa orang yang berzikir itu kepalanya digoyangkan? Afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bila selesai zikir balik, engkau tadi aku tengok kepala engkau bergoyang. Ya, kenapa goyang? Sebab saya tengok sebelah kanan bergoyang, sebelah kiri pun goyang. Saya tak sedap tak goyang, saya goyang pula. La ilaha ke kanan, la ilaha, tidak ada manusia, tidak ada pokok kayu, tidak ada hantu, tidak ada apapun. La ilaha illallah ke dalam jantung. Sebab di jantung itulah setan berbisik. Alladzi waswisu fi sudu. Alladzi waswisu, yang berbisik-bisik. Setan berbisik bukan di telinga. Setan berbisik di mana? Fi sudur. Sudur ni dada. Dada ni ada 4, kanan, kiri, atas, bawah. Di mana dia berbisik? Dia berbisik ala fil jasadi mudghah. Ketahuilah dia ada seketul, dia segumpal, dia sekepal. Di mana letaknya? Letaknya di sebelah kiri. Berdegup dan berdetak. Terasa degupnya dan detaknya. Malam mati aircon, mati TV, betul-betul mati. Mati aircon, mati TV, mati handphone, mati laptop, mati semua. Dan ketika itu kita mendengar detak jantung kita. Macam mana detak jantung? Terasa kalau kita pegang sebelah kiri.
Allah, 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 berdegup dan berdetak di sebelah kiri. Tapi suami saya tidak, Ustaz. Waktu saya guna alat yang digunakan doktor itu, waktu mendengarkan jantung suami saya waktu sakit, apa kedengaran? Sayang. Mana ada. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, itulah kenapa pukulannya ke tangkai jantung. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, untuk menghalau segala yang mengganggu. Kalau kita nampak ada orang tenang, sesungguhnya yang tenang itu adalah hatinya. Ala fil jasadi mudghah, ketahuilah di dalam jasad ini ada segumpal, ada seketul. Bentuk dia macam jantung pisang. Itulah kenapa dia disebut jantung, karena bentuk dia macam jantung pisang. Besarnya sebesar genggaman tangan. Jadi jantung saya sebesar inilah, sebab tangan saya besar ini. Ya, inilah dia. Kalau tak percaya, belah nanti kalau saya dah mati. Berdegup, berdetak. Sampai bila? Sampai akhirnya kita pun mati menghadap Allah. Kita ingin yang terakhir keluar ketika dia berdegup dan berdetak, untuk last sekali yang keluar dari lisan kita adalah la ilaha illallah. Kalau menyebut nama saya, Masjid Setia Raja Mukah, mulut mesti bergerak. Masjid Setia Raja Mukah, menyebut nama saya, mulut mesti bergerak. Abdul Somad, tapi menyebut la ilaha illallah, mulut tak perlu bergerak, cukup lidah saja. La ilaha illallah. Maka bila dah nampak dia mengucap la ilaha illallah, jangan ganggu lagi, jangan kacau lagi, jangan menangis lagi. Kalau nak menangis, pergi keluar bilik, biarkan dia tenang. Tapi kalau dia dah meracau, nah ini pun dah mulai meracau. Kalau dia dah meracau, cakap dia dah kemana-mana, dia bertanya, mana surat tanah, kata dia. Maka kita balikkan lagi. Kalau dia mulai mengigau-ngigau, maka kita balikkan lagi ke telinga sebelah kanan. La ilaha illallah. Ketika dia diajarkan la ilaha illallah, dia mengatakan tidak. Diajarkan lagi la ilaha illallah, dia kata tidak. Diajarkan 3 kali la ilaha illallah, dia katakan tidak. Semua orang yang ada di situ mengatakan, oh kesian, dia mati su'ul khatimah, dia tak nak mengucapkan la ilaha illallah. Ini disebutkan dalam kitab Daqaiq al-Akhbar. Daqaiq al-Akhbar menceritakan tentang orang yang sakratul maut, ketika diajar la ilaha illallah, dia tidak mahu. Selepas itu dia duduk, rupanya dia tak jadi mati. Bila ditanya, kenapa tadi masa kami mengatakan la ilaha illallah, kenapa kamu tak mahu ikut? Tadi iblis datang membawa kencauan, dan iblis mengatakan, rupanya orang yang nak mati itu haus. Lalu iblis berkata, engkau mahu minum? Iya. Aku bagi engkau air, tapi dengan syarat engkau perakui aku Tuhan. Dia katakan tidak. 3 kali iblis menawarkan, dia katakan tidak. Sekali lagi dia katakan tidak. Rupa-rupanya banyak orang yang kita sangka su'ul khatimah, dia husnul khatimah. Kita ingin kita semua mati dalam keadaan husnul khatimah. Apa yang selalu kita ingat, apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita fikirkan, itulah nanti yang akan datang waktu kita mahu mati. Kita berada di hospital, di bilik ICU. ICU itu sebenarnya ICU itu dah dipotong. Kalau lengkapnya ICU, you don't see me, sebab mata dah terpejam. Anak tak ada, isteri tak ada, security tegak berdiri, sesiapa pun tak boleh masuk. Maka pada saat itu siapa yang mengajarkan kita talqin? Apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita tengok, apa yang selalu kita fikirkan, itulah yang akan datang ketika sakratul maut.
Maka orang yang selalu bersolawat, orang yang selalu berzikir, masa dia sendirian di bilik ICU, terdengar di telinganya, salatullah, salamullah. Kenapa? Itu yang selalu dia dengar. Tapi kalau orang tak bersolawat, orang tak berzikir, tak dengar Quran, tak mengaji, apa yang datang ke telinganya masa dia di bilik ICU? Datang dari sebelah kiri. Nauzubillah. Apa yang selalu kamu dengar? Apa yang selalu kamu tengok? Ada seorang jamaah di Hospital Jakarta, hospital khas untuk sakit jantung, namanya Rumah Sakit Umum, lupa pula namanya. Dia dah tak sadarkan diri. Kata doktor kepada keluarga, ini duit dah banyak habis, bawa balik ke rumah. Kalau doktor cakap bawa balik ke rumah, itu maknanya malaikat maut dah di jalan. Bawa balik ke rumah, sebab tak ada ubat lagi. Bila last kali nak dibawa balik ke rumah, tiba saja dia terduduk. Dia duduk. Nama hospitalnya Cipto Mangunkusumo di Jakarta, Rumah Sakit Umum Cipto Mangunkusumo. Dia pun terduduk. Bila dia terduduk, doktor pun heran, jamaah-jamaah pun terkejut, istri dia lagi terkejut. Istri bertanya, doktor pun bertanya, kenapa awak sedar? Bila saya sedang pengsan di bilik ICU, tiba saja datang Ustaz Abdul Somad. Apa kata Ustaz Abdul Somad? Ustaz Abdul Somad bertanya ke saya, bila nak buat tazkirah? Saya pun tersedar dan terduduk, dan kaki tangan dia telefon saya ke Pekanbaru Riau. Ustaz Abdul Somad, bila boleh buat tazkirah? Di mana? Di kampung saya, di dekat Danau Maninjau, di bumi Minangkabau, Sumatera. InsyaAllah kita buat nanti masa Aidilfitri. Saya pun datang, saya tanya dia, betulkah tuan masa di bilik ICU tu datang Ustaz Abdul Somad? Betul. Macam saya ni rupanya. Iya. Kata saya tak ada datang. Saya tanya, tuan kalau pagi dengar apa? Saya kalau pagi dengar tazkirah. Tazkirah siapa? Tazkirah Ustaz Somad. Bila malam nak tidur, bila nak tidur malam saya tonton, kadang-kadang saya tonton Ustaz, tapi selalunya Ustaz tonton saya. Dia tertidur. Saya bagi tazkirah, dia dah tertidur. Rupa-rupanya apa yang selalu kita fikirkan. Tadi di kereta tadi ada tim kita bagi tahu, Ustaz Somad, ini jamaah kita dah menyimpi jumpa Ustaz 2 kali. Selalunya begitu, tapi sampai hari ini yang mimpi jumpa saya ni 3. Lelaki, nenek-nenek, dengan anak-anak. Anak gadis belum ada lagi. Doakan supaya jangan sampai ada. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa yang selalu kita dengar, apa yang selalu kita tengok, apa yang selalu kita fikirkan, itulah yang akan datang ketika kita sedang tidur, dan last sekali ketika kita akan sakratul maut. Jadi asas daripada ummah ini kalau mau maju, dia mesti bertauhid kepada Allah. Maka kalau dia bertauhid, Amerika maju, Jepun maju. Bukan kemajuan itu yang kita inginkan. Kemajuan apa yang kita inginkan? Kemajuan orang yang tidak bertuhan, yang lupa kepada tauhid, yang sibuk dengan mabuk, sibuk dengan zina, sibuk dengan LGBT. Yang kita inginkan adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini asas yang pertama. Asas ini ada 2. Asas yang kedua adalah hablum minan nas, hubungan sama manusianya baik. Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu. Manusia ini akan dihinakan, dijatuhkan, direndahkan, illa kecuali 2. Hablum minallah, bihablim minallah, hubungan dengan Allah, wa hablim minan nas, hubungan dengan manusia. Saya bersaksi, wallahi demi Allah, tallahi demi Allah, billahi demi Allah, masyarakat Mukah ini hubungan sesama manusianya baik, insyaallah. Amin.
Dari mana Ustaz tahu? Sebab saya tengok bermacam ragam lelaki, perempuan, pemuda, belia, kanak-kanak, semua hadir. Di sebelah kanan ada kanak-kanak, di hadapan ada kanak-kanak, di sebelah kiri ada kanak-kanak. Hai. Puan-puan juga ada di sebelah belakang. Ada semua. Ini menunjukkan kita bersama. Dan tadi petang saya pergi ke pantai, lalu kami bercakap, Ustaz Abdul Somad tadi kajian doa. Apa kata satu puan yang ada di situ? Kami pun tonton Ustaz. Tapi jauh tadi pagi Ustaz Somad bukan di muka. Kami tengok streaming. Rupanya banyak juga yang tidak tengok kita direct, tapi di belakang sana ada dia tengok gambar monitor. Ada pula yang ikut streaming malam ini. Dan semua yang saya sampaikan malam ini boleh ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka hablum minan nasnya mesti baik. Saya belum pernah lagi ditanya orang, saya mau dengar tazkirah Ustaz Abdul Somad. Ustaz Abdul Somad warga negara mana? Sukunya apa? Dari mana? Orang yang ada di muka tidak bertanya apakah saya Melayu, apakah saya Melanau, apakah saya Dayak, apakah saya. Mereka hanya menengok saya sebagai saudara sesama muslim. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Andai saya tak muslim, na'udzubillah, apakah saya dimusuhi? Tidak. Sebab saya tengok di muka tidak hanya orang Islam, ada orang Cina, ada orang tak Islam. Mereka hidup dalam satu negeri, mereka hidup dalam satu kota. Mereka mengamalkan wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum waliyadin. Ustaz Abdul Somad, kami di sini ada yang Islam, ada yang tak Islam. Bila saudara kami menikah, dia tak Islam, dia jemput kami. Oh, jadi kalau ada tak Islam nikah, kamu datang, kami datang Ustaz Abdul Somad. Dan mereka dah sama-sama tahu masakannya ini khas untuk yang Islam, ini yang tak Islam. Kami pun di Sumatera macam tu juga. Aceh di atas Islam semua, di Sumatera Utara ada juga yang tak Islam. Dan bila yang tak Islam nikah, dia jemput, kami pun datang juga. Dan biasanya ada ini makanan yang masak orang Islam, ini orang tak Islam. Kita pun dah tahu, itu kita di sana. Tapi ada pula satu kawan kita, dia lalu di sini pula. Dia beratur di sini. Kita ajak tempat awak di sini. Kata dia, saya nak cuba kuahnya aja sikit. Kita asas kalau nak maju makmur adalah memandang manusia bukan kerana warna kulit. Siapa sahabat Nabi kulitnya hitam, budak, miskin, susah, hamba sahaya? Tapi manakala Nabi memanggil dia, apa kata Nabi? Ta'al, come here. Bilal, ada apa ya Rasulullah? Sami'tu daffan 'alaika baina yadayya fil jannah. Saya dengar suara selipar engkau di surga. Selipar itu kalau kita berjalan di atas tanah, dia berbunyi. Berbunyi selipar. Kata Nabi, saya mendengar suara selipar engkau di surga. Bilal hitam, budak, miskin, Afrika, sahaya, tak ada apa-apa. Tapi seliparnya dah dulu masuk surga sebelum kita. Diri kita pun belum tentu masuk surga. InsyaAllah kita masuk surga, insyaAllah. Amin. Bilal masih di dunia, seliparnya dah masuk surga. Makanya nanti bila kita balik dari sini, ada yang seliparnya tak ada, mungkin dah masuk surga dulu. Bila ada kawan yang bertanya, awak mencari mana? Selipar saya, berarti dah masuk surga dulu. Saya pula yang cemas. Saudara yang dimuliakan Allah, Nabi tak mengatakan Abu Bakar. Seandainya Nabi mengatakan Abu Bakar seliparnya dari surga, ya Abu Bakar Quraisy, Abu Bakar kulit putih, Abu Bakar orang kaya, Abu Bakar mentua Nabi. Sebab anak Abu Bakar istri Nabi. Nabi tak mengatakan Utsman. Kalau Utsman yang seliparnya masuk surga, Utsman Quraisy,
dia kaya raya, dia yang membeli bi'ru Raumah, perigi Raumah, dan anak Nabi menikah dengan dia. Nabi tak mengatakan Sayyidina Ali. Kenapa? Sayyidina Ali, ayah Ali dengan ayah Nabi adik-beradik. Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Dia Arab Quraisy, keturunan Nabi Ismail, anak kandung Ismail, anak kandung Ibrahim alaihissalam. Tapi yang dikatakan Nabi adalah Bilal. Bilal itu kampung dia namanya Nubia. Saya belajar di Mesir. Selepas itu saya ambil PhD di Sudan. Ini Sungai Nil. Sungai Nil ini dari laut Mediterania terus sampai ke lembah Victoria. Yang atas ini Kaherah, yang di bawah ini Sudan. Antara Sudan dengan Kaherah dengan Mesir ini ada kampung kecil namanya Nubia. Orang Nubia ini warna kulitnya dua, hitam dan hitam sekali. Tak ada warna lain. Tapi dialah yang disuruh Nabi naik ke atas Ka'bah. Masa itu belum ada lagi menara tempat azan. Selepas Ka'bah dicuci bersih, 360 berhala dihancurkan. Di dalam ada lukisan Nabi Ibrahim menyembelih anaknya, dibakar oleh Nabi takut disembah. Selepas itu Nabi suruh Bilal naik ke atas. Bilal yang berkulit hitamlah yang mengumandangkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa kata orang Arab Quraisy yang belum Islam? Apa kata dia? Alhamdulillah ayah saya dah mati, kalau tidak dia menengok burung gagak naik ke atas. Islam mengajarkan la farqa bainal arabi wal ajam. Tak ada beza antara Arab dengan yang bukan Arab. Wala farqa bainal abyadi wal aswad. Tak ada beza orang yang berkulit putih dengan kulit hitam. Kullukum min Adam, semua kamu dari Adam. Wa Adam min turab, dan Adam diciptakan dari tanah. Jadi kalau ada orang sekarang sibuk memikirkan kulit, saya tak pernah memikirkan kulit saya. Hitam-hitam si tampuk manggis, walaupun hitam ku pandang manis. Orang putih, orang Europe, orang Amerika, orang Inggris, dari Amerika pergi ke tempat kita, membeli tiket pesawat terbang, duduk kat hotel, ingin berjemur di pantai supaya hitam. Kita belum berjemur dah hitam. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat apa lagi yang kurang? Allah Subhanahu wa taala sudah berikan kita nikmat yang luar biasa. Maka innallaha la yanzuru ila ajsamikum. Allah tidak menengok badan kamu. Kalau yang ditengok badan, saya tak masuk surga karena kurus. Wala ila suwarikum. Allah tak menengok rupa. Kalau menengok rupa, mungkin saya masuk juga, cuma agak lama sikit. Walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah adalah hati kamu. Tapi jangan sebab saya tazkirah malam ni hati, esok pelajar-pelajar tak mandi pagi, tak basuh muka. Bila tanya cikgu, kenapa muka awak macam ni, rambut tak disikat? Allah tengok hati kita, cikgu. Memanglah Allah tengok hati kita, tapi mata saya tengok kamu. Kita bila menengok muka kita di cermin, kita katakan Allahumma ya Allah kama hassanta khalqi, sebagaimana engkau sudah elokkan fizik saya, fahassin khuluqi, perbaikilah akhlak saya. Maka kita tidak dipandang Allah siapa yang paling kaya, siapa yang paling hebat, siapa yang banyak ilmu. Yang ditengok Allah Subhanahu wa taala, inna akramakum indallah, yang paling mulia di sisi Allah, atqakum, yang paling takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya khatib naik ke atas mimbar, satu daripada rukun khutbah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ya ayyuhalladzina amanu taqullah usikum wa nafsi bitaqwallah. Takut kepada Allah. Suami takut kepada Allah, istri takut kepada Allah, ayah takut kepada Allah, pemimpin takut kepada Allah, orang kaya takut kepada Allah, bisnismen takut kepada Allah. Maka kalau dia takut kepada Allah, dia tidak akan menganiaya jiran, dia tidak akan menyusahkan kawan, dia tidak akan membuat orang teraniaya. Kalau dia takut kepada Allah, dia jadi ustaz, dia tidak akan tazkirah panjang-panjang. Ustaz Abdul Somad
Itu kalau bagi tazkirah hanya 60 menit, kecuali di Mukah ini 62 menit. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kenapa Ustaz Abdul Somad dari tadi menengok ke sana? Sebab saya tengok jam dah pukul 9.20. Tadi saya berdiri pukul 8.30. Saya memang disediakan kerusi untuk duduk, tapi saya dari kecil diajarkan emak saya, pernah masa itu datang tamu, tetamu semua duduk di lantai, saya duduk di atas. Mak saya dah bagi kejipkan mata, maknanya turunlah. Saya tak turun juga. Bila tamu tu balik, dia kecilkan volume. Rupanya apa yang dididik kita masa kecil dulu, sampai tua ni pun tetap ingat. Itu rasa saya tak layak duduk. Dan di beberapa tempat kalau saya duduk di kerusi, yang belakang pula, tegak Ustaz, tegak, kata dia. Jadi daripada dia menjerit tegak, eloklah saya tegak duluan. Apa maknanya? Manusia ni sama. Apakah Abdul Somad yang di atas ini lebih mulia? Belum tentu. Kalau kita tengok ada budak kecil, oh kamu masih kecil, dosa kamu belum banyak. Kalau nampak ada orang tua, tuan sudah tua, amal tuan banyak. Kalau nampak orang tak Islam, kamu memang tak Islam, tapi kalau kamu bersyahadat, kamu masuk Islam, kamu bersih, tak ada dosa sama sekali. Begitulah kita memandang manusia. Maka la yadkhulul jannah, tak masuk surga, man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong. Kita boleh hidup bersama, kita boleh maju, kita boleh makmur, kalau kita tidak ada rasa angkuh, tak ada rasa sombong, tak ada rasa takbur, tak ada rasa ujub, tak ada rasa merasa lebih dari orang lain. Kita ni semua berasal daripada Nabi Adam, dan Adam pun berasal daripada tanah. Dari tanah, berjalan di atas tanah, mati masuk ke lubang tanah, dimakan cacing tanah. Apa yang disombongkan? Abdul Somad hanya setumpuk daging busuk yang akan dimakan cacing tanah. Saya sekarang boleh berjalan, bersalaman. Kemarin kami landing di Sibu, dari Sibu kami pergi ke Daro, lepas itu kami datang ke Mukah. Ini malam ni, selepas ini kami akan pergi ke Bintulu, dari Bintulu pergi ke Miri, lepas itu tak tahu entah ke mana lagi, sampai nanti ke KK, lepas itu balik ke Kuala Lumpur, dari Kuala Lumpur pergi lagi ke Pekanbaru Riau, 2 hari di rumah, pergi lagi ke Gorontalo Sulawesi. Selepas itu, jadi Ustaz pergi sana pergi sini, bila rehatnya? Rehatnya nanti di surga bersama kamu. Insya Allah kita semua akan rehat di surga nanti, insya Allah. Kalau merasa kita akan rehat di dunia, tidak akan ada rehat. Nampaknya nanti kalau dah lepas sekolah ni rehat, rupanya di universiti makin tak rehat. Nampaknya nanti kalau dah lepas BA ni rehat, rupanya master makin tak rehat. Nampaknya nanti kalau dah selesai master ni rehat, rupanya PhD makin sibuk. Nampaknya nanti kalau dah PhD rehat, rupanya lepas PhD makin tak rehat. Nampaknya nanti kalau dah beristri rehat, makin beristri makin tak rehat. Nampaknya nanti kalau dah punya anak rehat, makin punya anak menggendong anak pula lagi. Jadi rehat kita ni bila? Rehat kita nanti ketika malaikat berkata, 3 kali kita ulang, salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim, salamun qaulam mir rabbir rahim. Kalau 2 asas ni kita jaga, tauhid kita betul, hablum minan nas kita baik, kita kepada jiran, kepada kawan, kepada tetangga, kepada suami, kepada istri baik kita, insya Allah dua-dua kita selamat. Selamat kita di dunia, selamat kita di akhirat, dan selamat pula kita dari neraka yang 7 kali kita minta pagi, 7 kali malam. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Orang kalau terlampau memikirkan dunia yang berkecamuk ini,
maka dia pukul 2 malam pun tak boleh tidur. Kena penyakit namanya insomnia. Macam mana saya, macam mana anak, macam mana isteri, macam mana menantu, macam mana cucu, pukul 2 malam pun tak boleh tidur. Tapi kalau orang menyerahkan semuanya kepada Allah, senang je tidur. Khatib naik ke atas, dia pun tertidur. Baru khatib ucapkan salam, Assalamualaikum, terus tertidur. Selepas khatib khutbah, dia cakap pula ke kawan dia, ini nampaknya masjid ni sesat nih. Kenapa? Kenapa khutbahnya cuma sekali? Bukan khutbah sekali, engkau tak jaga-jaga dari tadi. Saya sampai hari ini belum pernah lagi marah kepada jamaah yang tertidur. Sebab apa? Sebab ada jamaah bisnismen pernah bertanya ke saya dah makan ubat tidur 2 tahun Ustaz Abdul Somad, sebab pukul 2 malam saya tak boleh tidur. Saya makan, saya tertidur. Lepas itu esok terjaga lagi, saya makan, saya tidur. Lepas itu pinggang saya pun sakit. Sampai akhirnya kawan saya ajak saya dengar tazkirah. Saya dengar tazkirah Ustaz Somad, begitu saya tengok, saya tertidur. Itulah sebab saya tak marah. Kenapa? Rupanya mendengarkan tazkirah itu menenangkan hati. Tapi dari tadi saya tengok kanan, kiri, hadapan, tak ada yang tidur. Ini berarti hatinya belum tenang. Di beberapa tempat, kadang kita baru tazkirah 15 menit, dah keluar kudanil. Kenapa orang Mukah ini tahan mendengar tazkirah? Padahal saya dah tazkirah 1 jam. Sebab orang Mukah ini makanannya sihat. Dari mana Ustaz tahu? Ikannya baru mati sekali. Tadi saya kan dibawa ke tepi pantai, saya tanya, kita ni sedang di mana? Kita di Mukah. Oh, itu laut. Iya. Sebelah kiri itu mana? Natuna. Riau tu Natuna. Iya. Di hadapan di mana? Itu laut selatan Cina. Oh, sana. Iya. Kalau ke kanan mana? Itu Filipina. Oh, Masya Allah. Jadi kita ni Borneo bagian atas sekali. Iya. Ikan banyak Ustaz Abdul Somad. Dan ikan di sini baru mati sekali, fresh, sihat. Saya percaya, sebab semua jamaahnya sehat, mata dia terang. Orang kalau makan ikan lah lama di freezer tu dah susah. Ikan lah mati 5 kali. Dari laut naik ke sampan sekali, dari sampan pergi ke pasar 2 kali, masuk peti sejuk 3 kali, masuk kuali 2 hari dipanaskan 5 kali. Dah ampas-ampasnya saja sudah. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah jaga sihat kita zahir dan batin, istiqomah kita iman dan Islam, asas ummah ini maju dan makmur. Kerana 2 inilah kita jaga, barulah dunia ini boleh makmur. Tapi kalau kita berkelahi masalah bid'ah, masalah mazhab, berkelahi sesama umat Islam pun berkelahi, yang diperkelahikan itu apa? Masalah usolli tak usolli, masalah janggut tak berjanggut, masalah kaki celana satu naik satu turun, masalah doa kunut tak kunut. Dulu umat ini berkelahi, masalah kunut tak kunut berkelahi. Alhamdulillah Ustaz Somad sekarang sudah tak berkelahi lagi. Kenapa? Karena sama-sama tak sembahyang subuh. Mengaji. Masjid kita cantik dan besar. Ulama-ulama kita banyak. Ustaz-ustaz kita banyak. Minta kaji fiqh 4 mazhab. Tentang masalah kunut subuh ada 4 mazhab. Mazhab paling tua Hanafi, mazhab nombor 2 Maliki, mazhab nombor 3 Syafi'i, mazhab nombor 4 Hambali. Mazhab paling tua Hanafi, mazhab paling kecil Hambali, tak ada kunut subuh. Itulah kenapa Makkah Madinah tak ada kunut subuh, sebab Makkah Madinah itu mazhabnya Hambali. Sedangkan mazhab Syafi'i, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i dan Maliki ada kunut subuh. Bezanya mazhab Maliki kunutnya sebelum rukuk. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Kunutnya tak berbunyi. Allahu Akbar. Mazhab Syafi'i kunutnya selepas rukuk.
Sami'allahu liman hamidah. Allahumma hdina fi man hadait. Tapi Ustadz Abdul Somad tadi imam Jumat pun dia berkunut juga. Itu bukan kunut subuh, itu kunut nazilah. Sebab kita minta tolak bala, wabah, musibah, penyakit, minta supaya Allah menyelamatkan. Mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Palestina. Maka tadi saya angkat tangan, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Palestina. Waktu sholat tarawih di Masjidil Haram, Imam Syekh Abdul Rahman Sudais membaca kunut sampai 30 menit. Jamaah menangis mengenang Palestina. Jamaah yang dari tempat kita menangis karena lama betul tak ruku. Nangis, bilalah dia selesai ini gitu. Tapi insya Allah anak-anak kita doakan belia-belia kita menjadi para penghafaz Quran, insya Allah. Menjadi orang-orang yang akan menolong agama Allah, sehingga kalau mereka akan menjadi penghafaz Quran, mereka hanya menjadi imam tarawih, mereka boleh jadi tentera, mereka boleh jadi polis, mereka boleh jadi peguam, mereka boleh jadi hakim, mereka boleh jadi apapun. Mereka akan membina masyarakat yang islamik, sehingga negeri baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Asasnya dua, hablum minallah dan hablum minas nas, seperti yang kita jelaskan malam ini. Itulah yang boleh saya sampaikan di akhir majlis. Mari kita sama berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah menjadikan negeri kita baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, keluarga kita sakinah mawaddah warahmah, anak cucu kita soleh dan solehah. Ala hazihin niyah. Al-Fatihah. Usia mulai berhenti, amal jariah terus mengalir walau sudah mati. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, ibu, abang, kakak, adik, sahabat jamaah dimanapun berada, ma'akal tafa'afnaita, makanan yang dimakan berubah menjadi kolesterol, diabetes, jantung, gula, dan lain sebagainya. Wa malabista fa'ablaita, yang dibelikan ke pakaian, busuk, lapu, ketinggalan zaman. Wa mata saddaqta fa'amdaita, yang diwakafkan, disedekahkan, itulah yang akan kekal abadi. Rumah besar hanya menjadi kenangan, lapuk, berlumut, tumbang, tinggal. Ada kelas yang dipakai para penghafal Quran, itulah yang kekal abadi, mengalir pahalanya untuk kita. Hadiahkan untuk almarhumah ibu, almarhum ayah, kita dapat, orang tua pun dapat. Satu lantainya 4 kelas, totalnya 16 kelas, tempat santri belajar. Yang sekarang santri belajar di asrama. Asrama bisa dibuat kelas, tapi nanti pindahkan ke kelas semua. Mari kita support pembangunan, kirimkan semen, batu bata, kerikil, pasir, besi, dan lainnya melalui rekening BSI 767 7777227. Sekali lagi 767 7777227 atas nama Yayasan Pendidikan Hajah Rohana. Konfirmasinya jangan lupa ke nomor berikut 0811 6650 026. Sekali lagi 0811 6650 026. Berkah selalu, barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.